Hej igen. Ja. Kiaqartarmat siulleq. Imaannaanngilaq. Kiisami maani ilaa sinilersoq. Maanna naaqqitaq 13-15. Ippassaq 12.45 Saanamukarpugut vaccineretsikkiartorlugu 5 måneders vaccination. Ingerlalluarpoq. Illattukka pitippagut nikkut lår. Siulleq qianngilaq. Ataatama keerujussuannerpakka ulluatigut. Taava aappaanut qitsaserpoq. Kisianni nipagipallalluni ingerlaannaq. Taava eqqarsarluta kia ajunngilaq ingerlalluarpoq. Taava illoqarfimmeerujuulaarpugut. Pisiniarsinnarluta angerlarpugut. Taava pulaartoqarpunga, anaanaga maanga iserpoq. Taava aamma tigummiartigissaa nereqataa maani. Ajunngilaq, illaqattaarluni Luna. Uanga naarsavaarluni peqeerluni. Taava aatsaannguaq unnukkiartulernerani immaqa 9, 10-11-tiden cirka taakkunani. Imaluunniit unnuaqeqqaani. Qanorpianngikkiga. Ilaa qaseqqakusunnarmat. Taava ippassaq ullaaq 10 eqqaani iterpunga. Imaluunniit iterpugut tamatta. Taava unnukkut qiagalaannalerami taava eqqarsarluta 3 måneders vaccinationimi tuunani maalalaakujuttoq. Taava eqqarsarpunga ajunngilaq, ajortoqanngilaq. Taava taamaaginnalermat qiagalaannaavilluni ileqqunani tigummeqquinnaavilluni. Taava kialteerakku. Taava sunaaffa 39 gradimiittoq. Taava nalunngikkitsigit nalinginnaasumik init 37-miittut tussaavoq. Taava, ja. Kiaqarluni taava. Taava eqqarsarpunga ajorunnanngilaq qaangiuttoq internettikkut marluk-tallallugit taava aamma oqartut unnuk siulleq taamaattarpoq. Taava ernumanngilagut eqqarsarluta ajunngilaq sinilitserusukkutsinna silittarfimmini. Taava, ja. Ilimagisarput meeqqinnaarlugu. Taava aappara ullaakkeertussaagaluarluni. Kisianni aatsaat misigeriaratsigu nalersaqattaaratta. Qanoq ernumallutali. Qanoq aatsaat misigalutigu kiaqartorluta nalillutigu annertunerusumik qanoq soorlu. Nalunngilarput qanoq nalitsernerluta. Ukua pappilianiittut taakaniittut soorlu atorpagut. Taava kisianni Luna qanoq nammineq qisooriassanersoq nalikujullutigu. Taava, ja. Unnuaq naallugu eqqumavunga oqaannaraanni. Luna siniminillattaaginnarluni uagut aamma. Aamma katillugu 2 timer uangalu aapparalu paarlakaajarpugut. Kisianni tamatta immaqa 2 timer sinippunga. Annerpaamik immaqa 1 time, 2 timer. Taava, ja. Qanoq. Artornarpoq. Kisianni qanormi ajunngilaq aana sinippoq. Sinittarfimmi sinikkusunnginnami. Kisianni sofami iluamik sinilertarluni. Taava sofamiitiinnarpara maanna qasiverniassammat. Nukissaqarniassammat suli. Qaangeriartorpara qujanartumik. Maanna kitsarnera annikimmerujuuvoq. Normaalimut uteqqikkiartoraarpoq. Taava kisianni misigissutsit tungaatigut artornarpoq aamma timikkut qasivugut sininneqarpianngilagut. Taava aapparalu aporaatallappugut soorunami ila peroriartornagit tamarmik assigiinnginnami. Taava qanoq iliussanerluta taanna aporaaffigilaarparput. Kisianni annertunngitsumik taama. Ima isima alinnerminngaanneernerulluni. Kisianni qujanartumik oqalualloortaratta taamaaligaangatta. Taava aamma sivisunerusumik kammaatsinnaasarnata. Ja. Iluani fokuseqarfiginermut marluulluta. Taava, ja. Qujanartumik aaqqikkiartorpoq maani kisimeeqatigiitallappara Luna aamma qiaannaleraluarpoq. Amaamakkusuppallaarnani maanna. Kisianni qujanartumik amaamallattaarunerivoq. Tamutsillattaalluni nerisassamik imertorluarluni. Taava imannak qanoq ernumajunnaariartuaarpunga ingerlanerani taakkua nereriarmat amaamariarmat. Taava aamma sinimiinnallattaalluni taamaallaat iteraagama hysteriskilaartarama taannartaa immaqa qasititsisoq. Taava qujanartumik. Eqqarsarama aamma qanoq arlaannik aqqusaagaqarama Lunamut attuumassutillit soorlu anaanaanitut angajoqqaatut aqqusaagaqarama ukuuna qanoq, ja, paasititserusullunga imaluunniit arlaat. Taava immaqa arlaat naartuvoq imaluunniit meerartaaqqammerpoq aamma. Taava qanoq ilisarisinnaassagai ukua aamma. Ja. Soorlu. Men ilaannikkeriarluni immaqa soorlu angajoqqaanngorlaajulluni, angajoqqaajulluni ingammik nuunuaraateqarluni. Uanga kisimiittutut ilaanni misigisimariartarpunga soorlu. Silarsavaaqqinni illinga uanga Luna soorlu taamatuinnaq. Aamma allatut tusartarnikuuakka siornatigut tassami meeraqanngikkallaramik meeraallutik nalunngisakka taamani oqartartut. Taava, ja, kisimiinngilanga tapersersortumik ulikkaarpunga, ulikkaaraluanngilanga, ulikkaarpunga. Taava kisianni aamma nammineq mattitteermarnermut, soorlu Lunamut, soorlu meeqqamut fokuseqarluni imminut puigutallannarluni, aappaa puigutallannarluni. Ingammik immaqa una soorlu kiaqartorneq napparsimasoq qanoq. Soorlu fokus annertunerpaaq meeqqamut tutsoq. Soorlu tunngatikkusullugu, soorlu isiginnaavikkusullugu, ilagiinnaavikkusullugu. Taava kisianni aamma ajunngilaq. Uanga isumanna ajunngilaq. Soorunami ilaanni killissamik qaangiuttortarpara. Soorlu unnuaq, soorlu Luna uanga paarivara. Taava ataatigiumammanga uanga naammappara. Uanga soorlu kisima isumagerusullugu. Kisianni soorlu ammaligisinnaallunga kisima nukissaqartinnagit sininneqarnanga pillugu. Taava eqqaasinissaq taanna kisimi soorlu aappap eqqaralanngorniappoq. Imaluunniit angajoqqaatit eqqaralanngorniapput, qatanngutitit, kammalaatit, ikiuukkusuttut tamarmik tutseqarfigeriaannaapput, soorlu friilaarnissaq. Taava pisariaqarpoq, aappaqaravit aamma aappariinnersi qanoq ingerlatinnissaa pingaaruteqarpoq. Puiornarnerpaajusinnaagaluarpoq immaqa taanna. Qanoq aappaq tunulliullugu. Taama nammineq ammaligalugu tunulliunneqarluni. Aamma taanna nuanninngilaq. Taava eqqartornissaa pisariaqarpoq, soorlu imminut eqqaasilaarnissaq soorlu maqaasivagit. Soorlu soqatiginninngorluni, soorlu uanga maanna aappara Luna sinikkaangat spilleqatigiittallattarpugut, filmeqatigiittallalluta, arlaannik eqqartueqatigiippallalluta. Taava sila ajunngikkaangat pisittuaqatigiinneq. Soorlu ilaqutariittut taakkua aktivitetit ingerlallugit. Taava aamma taakku soorlu saniatigut aamma taakkua sapaatip akunnerani ataasiaq ataatakkunni ila qatanngutikkalu ataatakkalu qanoq nereqatigiittarpugut. Taakkua aamma iluaqutaarsorujuupput, ingammik maanna ukiaavoq. Taava sila ajoqattaarnerani mattisimanarsinnaasarpoq. Meeraq annikkusuppallaarnani. Taava kisianni atorluarlugit taakkua ataatsimoorfissat. Atooqa. Taava oqaloqatinngillugilluunniit telefonikkut mobilikkut. Arlaat ilaquttap kammalaatip iluaqutaasartorujuallaqatigalugilluunniit. Imminut eqqaasilluni manna silarsavaannarinngilara. Aamma allaqarpoq. Soorlu qanoq taanna niaqilaanngitsutut misiginnginnerutsigit silarsavaararneq. Taava iserteqallattaasarpunga aamma kammalaatigut. Isillattaanerusartut tigummiartigissaaq Lunamut Aqqalukkukka taavalu aappama Naja. Soorlu taakkuusartut anaanaga aamma ataaseq ilakka aamma tamarmik isillattaanerusartut taakkuupput sisamat. Taava, ja. Qanoq anersaartarfeqarnalaartarpoq iserteqaannarluniluunniit. Taava qanoq. Ja. Kisimiippallaarneq. Kiserliorluni aamma ajorpoq. Qanoq. Nukittunik katsigisiuminartorujussuarput inuit akornanniilluni. Qimussit akornanniilluni soorlu. Ima soorlu maani qaseqqakujoriarama sinik amigaatigaara kisianni qanoq, aappara iserpat nalunngilara qoriulatsoq. Taava aamma taanna nukittunik tunisitsoq. Soorlu arlaat tutsaqarpat. Soorlu nukinnik tunisitsoq taama. Ja, vaccinationimut uteqqikkaanni. Uanga saperakku. Qanoq. Ajorinngikkaloorpakka napparsimaveqarfimmut. Kisianni paniga kapitinniartoq taanna artilaarami suli isima. Aatsaat aappassaaq tassami. Ullaakkut inunngormat kapitippoq. Kisianni ukua tullissaat nammineq takaninnarluta marloriarpugut. 3 måneder siulleq maanna 5 måneders vaccination. Taava aallaqqaataaniit isumaqatigiippunga Luna ataatalu aapparalu. Ataataata pisarligissagaa. Uanga artilaarakku. Kisianni qujanartumik ingerlalluartarmata. Taava kapitereeraangat uanga tigusarpara kivillugu. Taava aamma taanna eqqissisaataasorujuuvoq. Soorlu maligalugu ajunngitsoq. Qujagaluartorluunniit kisianni nalunagu aani peqarpoq. Taava ja. Maanna sinillugu taava qujanartumik. Tulliuttaqaqqikkumaarpoq. Ullumi 25. november 2016. December aallartigalugu. Ja. Apeqqutissaqarama imaluunniit arlaannik allataqarusukkuit takanna. Ja. Nuannertarpoq allataqaraangat. Kingullermik juulleriartulernera pillugu akisoqarpoq, nuannerpoq siunnersuutit imaluunniit nammineq arlaannik oqaasissaqartut. Taava yes. Ullumi Black Friday. Tilbudipassuit marserniarisigut. Internettikkut uikkaarpoq. Uanga pinnersaatit marserlattaasorujuakka. Ja. Arlaannik temamik arlaannik emnemulluunniit tunngasumik eqqartuutikkusukkutsigaluunniit aamma allaannarisi. YouTube-ikkut kommentarianut uunga allassinnaavusi. Imaluunniit aamma Facebookikkut delertarpara tassaniluunniit. Imaluunniit Facebookikkut privatimik aamma allassinnaavusi. Atersuut tassami. Paasisikkusunngikkussiuk allanut aperiinnarlusi. Ja. Uanga sinikkariaqarpunga. Takuss.